Nǔgbó ɔ́, mǐ lɛ́ kɔ wá dó gesí sín akpáxwé bɔ mɛ mitɔn tɛgbɛ tɔn mɛɖaxó Kpɔɖomɔ̌jí et fils, bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Bokɔ́nɔ Tesú. Mɛɖaxó ɔ́ ɖo agbaza fí. Égbé din ɔ́. Gbɛ̌ mi gbɔ. Ya baba bla jɛ ko jɛ lɛ ko. Awɔ gblagada ɛ. Gblagada ka gbɛ́ nu ke dó te. Gblagada nu ke dó te bɔ. Amɔ Bokɔ́nɔ Tesú. Amɔ cɔlɔ ganjí. Amɔ nǔ e wɛ aluwɛ mɛ ɖe. Wɛ zɔn bɛ dó nǔ mɔ. N ɖe ɖi ba. Aluwɛ mɛ ɖe. E nyí ɖɔ nɔ cɔ́ ku we. Nɔcyɔ́ví yɔ̌yɔ́ wɛ. Teru. Oni ɖe. Nɔcyɔ́ví yɔ̌yɔ́. Amɔ nǔ e dó égbé xlɛ́ lé aluwɛ mɛ ɖe. Nɔ ce yi xwé bɔ mǐ sɛ́ xwe bó ka ná wa nǔ ɖo avril mɛ. Hǔn gan tɔn xo ɔ́, toví tosi lɛ́ɛ bǐ ná se lě e ko nɔ nyí gbɔn. Ah, oh, mama ya. Eke ma ɖo ɖe, mía nu Desperado ɖe xo be hwai. Walayi. Oh, a ti mɔ kúrò nǔgbó. Oh, mɛɖaxó, mǐ ná kɛ nu dó gbe abla wú ɖo éhɔnmɛ. Cɛ́tú kɛlɛ bɔ gbe abla. Mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ wú. Oh, dó e ɖɔ gbe abla é ɔ́. É nyɔ́, mǐ jɛ avɔ alǒ Bokɔ́nɔ tɔn gbɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ, bó ka jɛ avɔ alǒ daagbo ce Asanté xɔ́sú Alinyɔ́ da xɛ́ jí, bó kanbyɔ́ ɛ ɖɔ è nǎ mì gbe ɖɔ má yi gbe abla jí a jí. Gbe abla ɔ́, mǐ mɛ Bokɔ́nɔ lɛ́ɛ mǐ nɔ lɛ́ ylɔ́ dó fɛ tomɛ ɖɔ gbabla. Abǐ ɔ́, aɖisí towe xwé ɔ́, a nǎ mɔ ɖokpó, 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 ɛnɛ. A wǎ yi amyɔ xwé ɔ́, a nǎ mɔ ɖokpó, we, we, we. É bló abla nɛ́, ɖě ɔ́ nyí gbe, é bló gbabla. Bɔ mǐ byɔ́ gbɛtɔ́ kpáxwé ɔ́, gbe ɔ́ bló súnnu bó nyí mɛ wéwé. Mǐ lɛ́ byɔ́ abla sín akpáxwé ɔ́, abla bló súnnu mɔ̌ké bó ka nyí mɛ wiwi. Súnnu kɛ́ɖɛ́ we nɛ́. Súnnu kɛ́ɖɛ́ we. Gbe abla ɔ́, é ɖɔ sin gɔ́ zɛ̌n ɔ́, é kún nɔ wa yɛ ó. Sin e dun bɔ é gɔ́ zɛ̌n ɔ́, é nɔ wa yɛ nú mɛ ǎ. Mǐ ná dun mɛtɔ́ tɔn bɔ é ka ná gɔ́ cékécéké, bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ é jɛ mɛnɔ tɔn jí ɔ́, mǐ ná dun bɔ é ná jɛ agbo. Gbe ablanɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ke ya nú nɔ yětɔn ǎ. Yě nɔ ke ya nú tɔ́ yětɔn hú nɔ yětɔn. É ka ɖo mɔ̌ ɔ́, mɛɖé xomɛ wɛ è nɔ bo jɛ te, xomɛsin nɔ wá wá, bɔ nǔ nɔ wá gblé nú yě ɖo fínɛ́. Yě nɔ ke ya nú tɔ́ yětɔn hú nɔ yětɔn. É ɖe ɖɔ yě lɛ́ɛ ma gi yě nɔ wa. Yě nɔ mɔ ní jǐ yě ma. Xomɛsin nɔ wá wá ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xo. Kpɔ́lí gbabla ɔ́, gbɛtɔ́ wɛ é ka nyí bɔ mǐ ná ɖɔ n'i ɖɔ è ní sɛ nu xwe, nu e ɖo ta yětɔn wú ɔ́, é wɛ nyí kú nú yě. É ɖɔ nu xóxó nu jɛ́n ná hu é dó, gběkún nɔ ɖu zo xɔ bó nɔ ɖɔ xwe ó lín ó, xwe tɛ afɔ ó ɔ́ mǐ ná wá kpé. Nu xóxó ɔ́ nu jɛ́n ná hu é dó, gbě mɔ nɔ ɖu zo xɔ bó nɔ ɖɔ xwe ó lín, xwe tɛ afɔ ó ɔ́ mǐ ná. É ta víví bó ní. Hǔn mi nɔ jan. Ɛ mɛ ko yi, amɔ lɔ gani de. Amɔ lɔ ma se gan. Ganjɔ gandi awo ɖ'ayǐ. Gbablanɔ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ wɛ nyí bɔ yě nɔ ya nǔ. Bɔ gbɛtɔ́ wɛ bɔ gbɛtɔ́ wɛ tí mɔ ɖɔ wɛ. Wǎ byɔ́ hwɛndo mɛ kpáxwé din ɔ́, nǔwlá ɖɔ secret hwɛndo gbígbá nɔ víví nú yě. É ka nɔ wá nyí kú nú yě. Bɔ gbɛtɔ́ wɛ ka nyí bɔ yě nɔ ɖu axɔ́ bó nɔ ba ná sú ǎ. Fí e xó yětɔn nylá ɖe ɔ́ nɛ́. Nɔ te kpɔ́n mì ma yi fí lě ɔ́, bó wá kabǐ nɔ te kpɔ́n ma bló nǔ lě ɔ́. Gbablanɔ á nyi akwɛ́ n'i ɔ́, mi ma yi fó ɖó commissariat hǔn bǒ hwán jɛ́n ka ná byɔ́ mɛ káká bɔ kú ná tɔ́n. É ɖɔ gběhan, é wɛ ɖo akwɛ́ gbé mɛ, bó yi mɔ zo, bó ɖɔ zo ní nyi akwɛ́ nú émí. Zo nyi axɔ́ nú gbě, gbě yí kwɛ́ énɛ́ ɔ́ bó zán, bó régler nǔ e ɖo gbigbe wɛ ɔ́. Gbě wá yi ɖo fínɛ́ káká bɔ zo wá yi jɛ axɔ́ tɔn byɔ́ jí, délai ɖǒ ɔ́, délai wá yi jɛ axɔ́ tɔn byɔ́ jí ɔ́, gběhan mɔ ɖɔ émí lɛ́ɛ mì ɖo fɛ́, bɔ sin ɖo lanmɛ nú émí ganjí. Zo ɖíe ma sixú wa nǔɖé nú gbě mɔ̌ ǎ é. Zo yi fínɛ́ bó ɖu zǐngídi káká é nɔ ɖɔ n'i ɖɔ ahoho axɔ́ ɖé mɛ ɖu ɔ́ jɛ́n nɔ sú ní jó xó énɛ́ ɔ́ dó. Yě nɔ fínɛ́ káká zo ɖɔ é nyɔ́. Xɛsi kún ɖ'é mɛ ó. Saison pluvieuse ɔ́ jɛ fífó jí, mǐ jɛ alǔun mɛ byɔ́ jí dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌, dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌. Sin jɛ gigo sín lanmɛ jí jí káká gběhan xú bǐ bó ɖo ya yo. Zo fɔ́n gbe ɖokpó bó ɖɔ bɔ̌n ɖé gbe din ɔ́, émí ná yí akwɛ́ émítɔn. É fɔ́n bó yi ɔ́ lɛ́ jɛ glǎdi tɔn xóxó e nɔ ba ba jí bɔ égbé tɔn lɛ́ kún nyí xóxó ɔ́ mɛ, zo dó ta xwé tɔn gbe. Cai. Bɔ é ɖíe mɔ nɔ ɖa nǔ, é mɔ nɔ ɖíe mɔ nɔ mlamla gbakpo lɛ́ɛ jɛ dɔ̌n bó jɛ xó zun jí taɖawu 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 taɖawu. Hǔn gbablanɔ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ nyí bɔ yě nɔ ɖu axɔ́ bó nɔ sú ǎ. Lě e è dǒ kpa ɖo vodún gɔ́n din bó ɖɔ ná sú din bɔ vodún ɔ́ wa ɖagbe n'i ɔ́, mɔ̌ yě ma ɖo nǎ sú wɛ. Mɔ̌ yě ɖu dó gbɛtɔ́ yě ǎ, yě ɖo nǎ lɛ́ sú wɛ ǎ. Bó ka nyí gbɛtɔ́ bó tlí tó ta nǔ e è gbɛ̌ n'i ɖɔ è ní ma wa ɔ́, nǔ ɔ́ jɛ́n yě nɔ wa. É ɖɔ è gbɛ̌ n'i ajaka hětó ɖɔ ní ma sɔ́ nɔ gbɔn sin e ɖo agbo ɖe ɔ́ sín zɛ̌n tó nú ɖě ó. Ajaka ka lɛ́lɛ̌ ɔ́, sin énɛ́ ɔ́ nu jɛ́n nɔ gbɔn káká bó wá yi jɛ zɛ̌n ɔ́ mɛ. Ajaka ɖo zɛ̌n mɛ ɔ́, amɔ̌ è nɔ ɖɔ Nú Savalu Bokɔ́nɔ tuwítúwí, nú Savalu Bokɔ́nɔ tuwítúwí, nǔ e ɖɔ é nɔ ɖe káká bó nɔ kú tɔ ɔ́ nɛ́. Gbablanɔ lɛ́ɛ ɔ́, tó tlítlí ɔ́, é nɔ hɛn nǔ gblé nú yě tawun. Savalu Bokɔ́nɔ tuwítúwí. Nǔ ɖe gbabla jí. Gbablanɔ ɔ́, súnnu e ka ɖ'é jí ɔ́, é ní tunwun ɖɔ émí kún ná da nyɔ̌nu vɔvɔ gbeɖé ó. É ɖɔ zosi e mɛɖé mɔ nɔ da bó nɔ hɛn ɔ́, Fáká Savɔn jɛ́n ná da zosi ɔ́ bó ná hɛn, amɔ̌ mɛ ma ɖe adla bó sá avɔn ɔ́ sí hɛn zosi ɔ́ xwé gbe ǎ. Zo ɔ́ nyɔ̌nu wɛ é nyí. É ka jɛ xwé ɖé gbe ɔ́, é nɔ gba xwé ɔ́ bó nɔ wá yi wɛ. É gba ajǎxɔ́sú to bó gba ayɔxɔ́sú to. Bó ka nyí mɛ vɔvɔ bó nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun, Fá wá ɖɔ kɔn ma. Nɛ̌ nyɔ̌nu ka ná ɖo te ɖáɖágbe lě bɔ mɛ ɖěbǔ ka ná nɔ sí hɛn ǎ? É wá dó kpɔlí dutɛ́ jí émí lɛ́ɛ émí ka nɔ bó yi mɔ nyɔ̌nu élɔ́ bó da jí ɔ́, gbabla wá fó n'i. Bó lɛ́ ná da nyɔ̌nu, amɔ̌ adla wɛ ná ɖe n'i. Amɔ̌ ǎ, nyɔ̌nu énɛ́ wá é kún ná bló semaine ɖokpó có xwé tɔn gbe ná wlú ɖa ó mɛ. Nǔgbó wɛ, sá avɔn ní Fá nǔgbó, bɔ é kplá zo wá xwé gbe. Zo nɔ fínɛ́ káká é bló azǎn atɔn ɔ́, é ɖésú wá ylɔ́ asú tɔn bó ɖɔ n'i ɖɔ kɔn ma. Súnnu alɔkpa tɛ́ wɛ nyí bɔ émí lɛ́ wá xwé ɖo fí din bó xɔ azǎn atɔn bɔ nǔ ɖěbǔ ó jɔ, awǒbóbó mlí ǎ, xósúsú ka ó ɖe ǎ? Bɔ Fá ɖɔ kɔn ma. Éyɛ́ wá xwé gbe, awǒbóbó wɛ nɔ mlí ǎ, bɔ é ɖɔ mí wá xwé gbe ɔ́, mí nɔ ɖa nǔ tawun. Fá ɖɔ n'i ɖɔ énɛ́ bɛ́ sín fí e gbe jɛ́n é wá émí lɛ́ɛ xwé ɔ́, ɖé nǔɖuɖu jɛ́n ná nɔ ɖa bɔ è nǎ nɔ ɖu. Amɔ̌ xóxó tɔn e è nɔ bló ɔ́, mí lɛ́ɛ mí hu acɛ n'i énɛ́. Nǔsúnnú e ɖo gbabla jí bó ɖó nyɔ̌nu vɔvɔ ɔ́, amɔ̌ adǎn nɔ ɖo yě gú wɛ káká bɔ è nɔ ɖibla kú. Hǔn adla jɛ́n è nǎ ɖe bó ná canaliser yɛ nǔhɛngblétɔ́ tɔn énɛ́ ɔ́. Mɔ̌ è ɖésú e nyí nyɔ̌nu bó nyí nyɔ̌nu vɔvɔ bó ɖo gbabla jí ɔ́, è ma wa azɔ̌ nú yě bó hu acɛ nú yɛ énɛ́ ɔ́ ǎ, è nɔ nɔ asúxwé gbeɖé ǎ. Tɛ́ ka ɖíe? Akpédónú tɔn ɔ́, nǔ towe ma gblé ǎ, ka ná wɛn kú kabǐ a ɖó problème gbɔn azɔ̌ mɛ, gbɔn ká mɛ, go mɛ bǐ. Hwenu a jó e dó jɛ́n a mɔ, a mɔ gɔ̌n a jó e dó ɔ́, é jɛ́n a mɔ vivo. Eyɔ́, oo, vogbingbɔn tɛ́ ka ɖo fátítɛ́ kpódó fásínsɛ́n kpó tɛ́ntin? Eyo, ɔ jalě. A mɔ kpankpan mɔ dó mɔ ɖɔ dege. Ní ɖɔ yi mɔ nɔ. Ɖó un lɔ vivɛ mɛ lɛ. Ɖɔ yi mɔ anu anu. Eyɔ́. A nǎ mɔ Bokɔ́nɔ Tesú axúxú 64 05 59 22, numéro appel ɔ́ nɛ́. WhatsApp ɔ́ nyí 97 36 31 54. Un ka nɔ nɔ Ajǎgbó, Ajakpá, ali e cimetière Ajǎgbó tɔn ɔ́ jí é wɛ un nɔ nɔ, bó nɔ wa fázɔ́ ɔ́, un nɔ sɛ́n nú mɛ, un nɔ tɛ nú mɛ, un nɔ lɛ nú mɛ. A ko lɛ́ bló bɔ è blǒ gbɔ nú we ɔ́, a wǎ, a nǎ lɛ́ xlɛ́ ali we bɔ é ná lɛ́ sɔgbe. Dó dó dli wo jɛ jí ɔ́. É nyɔ́, fásínsɛ́n ɔ́, nǔ vo wɛ, fátítɛ́ ɔ́ nǔ vo ka wɛ. Fásínsɛ́n ɔ́, bokɔ́nɔ xwé gbe wɛ è nɔ nɔ, bó nɔ sɛ́n. Bɔ bokɔ́nɔ e ka ja fá énɛ́ ɔ́ sɛ́n nú we gbé ɔ́ ɖésú wɛ ná nɔ fá ɔ́ jí bó wún kalo ɔ́, bɔ du e nyí du towe ɔ́, du ɔ́ ná tɔ́n. Bɔ è nɔ bló zǎn mɛ, lendemain tɔn è nǎ kan agbasá, azɔ̌ e a hɛn wá gbɛ mɛ fí é, nǔ e a ma ná ɖu ǎ é, sun e a nyí é, è nǎ ɖɔ nú we. Fá wɛ è nɔ sɛ́n cóbó nɔ tunwun du e jí è zɔn bó wá gbɛ ɔ́. Mǐ kan fá ɔ́, bó mɔ du ɖé ɔ́, nǔ vo wɛ. É nyí du e jí a zɔn bó wá gbɛ ɔ́ nɛ́ ǎ. Ɖó mɛ lɛ́ɛ nɔ kanbyɔ́ ɖɔ que nɛ̌ mǐ ka ná gbɔn bó tunwun du e jí mǐ zɔn bó wá gbɛ ɔ́, fá jɛ́n è nǎ sɛ́n nú we. Par contre, mǐ ka byɔ́ fátítɛ́ mɛ ɔ́, fátítɛ́ ɔ́, alɔkpa atɔn wɛ ɖe. Mǐ mɔ dǐsá, mǐ mɔ gɔngɔn. Mǐ nɔ lɛ́ wá tɛ dǐsá bó nɔ lílɛ́ bó nɔ hú dó gɔngɔn ɔ́ mɛ. Azɔ̌ énɛ́ a ɖo nǎ wa wɛ ɔ́, 72 heures wɛ a blǒ ɖo bokɔ́nɔ xwé, azǎn atɔn wɛ a xɔ. Ɖ'ayǐ xóxó ɔ́, tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ tɛ fá, sun atɔn wɛ yě nɔ xɔ, bó nɔ dó nɔ fá xɔ ná. Égbé din ɔ́, gbɛ ka hun nukún bɔ azɔ̌ ján mɛ gbɔn ká mɛ go mɛ, hǔn è nɔ sɛ sín xwé ná. Azǎn atɔn wɛ a xɔ, bɔ zunkan mɛ wɛ è ka nɔ yi bló ɖe, è nɔ bló ɖo bokɔ́nɔ xwé ǎ. Bɔ énɛ́ ɔ́, hwɛ ɖésú ɔ́ wɛ ná nɔ fá towe ɔ́ jí bó ná wún bɔ du e nyí du towe ɔ́, du ɔ́ ná wá. Sɛ́n nɛ́ un ka ko sɛ́n ɖ'ayǐ bɔ mi ko ɖɔ lé bokɔ́nɔ ó ɖe du e jí un zɔn bó wá gbɛ é ɔ́, ó ɖe tɔ́n nɛ́. Bɔ un wá lɛ́ yi fá tɛ gbé ɔ́, du vo nǎ lɛ́ yi mɔ a? Version améliorée wɛ è nɔ ylɔ́ énɛ́ ɔ́ ɖɔ. A jɛ terminale ɔ́, wěma vo wɛ a kplɔ́n. A ka yi kplɔ́nyijǐ ní alavɔ ɔ́, nǔnywɛ́ vo wɛ a lɛ́ ɖó, connaissance vo wɛ a ɖó. Hǔn fátítɛ́ ɔ́, é wɛ nyí version finale gbɛtɔ́ tɔn ɔ́. Bɔ un ko sɛ́n ɖě ɔ́ ɖ'ayǐ bó ko sú e mi dó nú mì lɛ́ɛ. Fásínsɛ́n ɔ́, a wǎ yi súnnu bó yi zun mɛ bó tɛ fá ɔ́, du énɛ́ a mɔ wɛ nyí sun a nyí káká sɔ́ yi kú gbe gbɛgbe ɔ́. Ɖě ɔ́, é nɔ ɖo mɛ hɛn ɖó te wɛ bó nɔ ɖo mɛ guider wɛ bɔ a nǎ wá yi mɔ fá ɔ́ bó ná tɛ bó ná yí sun vivɔnu tɔn ɔ́. Mɛ̌ sun ɖokpó ɖe bó nyí nyǐɖiɖe sín sun e agbasá nú we bó ɖe nyǐ nú we ɖo kpɛví ɔ́, sun énɛ́ e nɔ ɖyɔ́ sun ɔ́ gbeɖé ǎ. A tɛ wá tɛ fá, a lɛ́ zé sun énɛ́ ɔ́ gɔ́ n'i ɖě ɔ́, bó ná nyi bǐ ɖó kpɔ́. Hǔn fátítɛ́ ɔ́, lě e nɔ nyí gbɔn ɔ́ nɛ́. Ɖěe ka fa e tɛ fá nú wǎ jí bɔ é ɖɔ lé hweví ɖuɖu vɛ́ gbɔn ɖɔhun. Mɛ lɔ lɔ ɖɔ ɖi nɛ. Amɔ̌, amɔ̌, amɔ̌. Hǔn, ée a tɛ fá énɛ́ ɔ́, bɔ a wún du towe bɔ du towe fó nú we bɔ a wá xwé ɔ́, a nǎ ɖó fá lɛ̌gba. Lɛ̌gba ɖé ɖo bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ lɛ̌gba agbannukɔn, énɛ́ nɔ nyí lɛ̌gba portatif bɔ a hɛn a ɖo yiyi kpó é kpó wɛ. A nǎ ɖó zunsáyi, a nǎ ɖó sɛ́kpɔlí. Má tínmɛ nú toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ è ko yi tɛ fá bɔ a tunwun ɖɔ fá e wó tɛ nú émí ɔ́, é dó gbe tɔn ɔ́, ɖɔ ní bokɔ́nɔ ɖɔ ní hǒ ná nǔɖuɖu kpɔlí émítɔn n'i mì. Ayi. Sɛ́kpɔlí ɔ́, è nɔ zé kokló ɔ́ ɖó te n'i wɛ, kokló asi wɛ è nɔ ɖu, bɔ è nɔ zé ɖó te n'i, è nɔ ɖo nǔ xo wɛ, bɔ é ɖésú ɔ́ nɔ gbɔn hun sín lanmɛ nú kokló ɔ́. Mǐ ná wá zé kpɔlí ɔ́ wá fí bó ná tester ɖo gbɛ bǐ nukún mɛ. Xó jɔ xó ɖokpó lɛ́ɛ, mi ná sɔ́ énɛ́ wá fí bɔ mǐ ná Mǐ ná zé kpɔlí ɔ́ wá tɛn ɔ́ jí fí bó ná tester ɖo gbɛ ɔ́ bǐ nukún mɛ bɔ mǐ ná ɖo fí bó ɖo hwɛ bó ɖo alisá ɖó wɛ bɔ kpɔlí ɔ́ é ná hu kokló ɔ́ lě e é nɔ hu gbɔn ɔ́. Kpɔlí towe ma hu mɔ̌ hǔn è tɛ fá ɖě nú we ǎ. Bokɔ́nɔ Tesu, é ɖó égbé din ɔ́, mǐ nɔ mɔ ɖɔ ɖé è nǐ ná nǔɖuɖu kpɔlí mɛtɔn bɔ è nɔ hu kanjɔ dó nǔ e nɔ jí bǐ hwi nɔ hu gbɔn ká mɛ gomɛ bɔ nǔ ɔ́ nɔ nyɔ́ kpɔ́n ǎ. Kanjɔ jɛ kpɔlí towe jí ɔ́, hwi mɛ hu kanjɔ dó kpɔlí ǎ, kú jɛ́n wɛ có ná wlá azǎn 7, é ɖó demi-mesure ǎ. A ja kpɔlízɔ́ wa gbé bó ná ján ɔ́, alɔ ɖé jí wɛ a nǎ nɔ, bó ná ján, ma nɔ alɔ ɔ́ jí ǎ, hwi ɖésú é jɛ́n ná nu hun e ɖo lan towe mɛ ɔ́ bǐ. É zɛ hwɛ bónú nyɔ̌nu xoxónɔ sɔ́ nukún ɔ́, adɔgo ɔ́ nɔ gblé. È nǎ nǔɖuɖu kpɔlí ɔ́ bónú kpɔlí ɔ́ ɖu kokló ɔ́ kpé ɔ́, ɖ'ayǐ xóxó ɔ́, dǎgbó mǐdɛɛ tɔn asi tɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ zé kokló énɛ́ ɔ́ jó nú nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ è nɔ ɖa bó nɔ ɖu. É dó afɔ gbe è nǎ kú. Nǔ towe nya byɔ́ xo tɔn mɛ ɔ́, é má ɖɔ nú we ǎ có ná è nǎ hɔn ɔ́, amɔ̌ è nǎ nɔ te bó jɛ gǒxú jí, fá sín hlɔ̌nhlɔ́n nɛ́. É ná cɛ ɖe o ganmɛ zɔn. É ná cɛ nú mi. Alǒkan jɛ kpódó vodúngán kpó amɛ to. A nǎ mɔ bokɔ́nɔ Tesu axú 64 05 59 22, 97 36 31 54, numéro WhatsApp ɔ́ nɛ́. Fí ɖěbǔ a ɖe ɖo gbɛ la jí ɔ́, a sɛkpɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ xá we, fá sínsɛ́n wɛ a, titɛ wɛ a, lilɛ wɛ. Éeǒ, ali ɔ́ jɛ́n ɖo súsú dó we gbɔn akpá lɛ́ɛ ɖěbǔ xwé ɔ́, a wǎ ɔ́, mǐ ná tó xá we. Azǐnkpá xwé ɔ́, tlɔ́n ka lɛ́ ɖo fínɛ́, bó nɔ gba bǒ wán, bó nɔ gba. Tɛ́nígbe á gɔ́ wa. É jɛ tɛ́nígbe mi a sɔ́ gbe dó mi wú ɖó fí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi dó alɔ mi bó mi ní dó gesi o.